desevwar nou boukou. Boukou dan zot inn gagn bann reze. Mo mem, mo'nn gagn boukou, boukou problem. Me atraver sa bann problem la, kan bann dimoun pa'nn kontan mwa, lerla mo'nn sekour mwa avek Die. Me si boukou dimoun ti kontan mwa, mo pa ti pou sekour mwa avek Die, mo ti pou sekour mwa avek imin. Me glwar a Die, li ti difisil, mo'nn sekour mwa avek Die, zordi mo pe kapav koz koumsa avek zot. Amen. Zot Bondie, li kontan zot. Zot Bondie ena lemosion. Zot Bondie pe atann enn sakrifis de zot. Enn sakrifis de zot letan, enn sakrifis de zot kas, enn sakrifis de zot lamour, zot leker pou li. Eski zot pre pou sakrifie zot leker pou li? Amen. Amen. Bondie, li kontan zot. Bondie dir, mo pe atann zot, mo anvi donn zot de gran soz. Me selman, eski mwa, mo pe kapav donn zot sa? Eski zot pou rod tann mwa? Zot kone si zot fer Lesintespri vinn zot pli gran kamarad, de grann soz pou arive. Amen. Bann gran, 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 mo papa inn sorti dan enn lamor. Lediab pe menase ek enn lot lamor, me nou refiz sa. Amen. Zis pou dir zot, la kot zot panse zot pa kapav priye pou zot, pli gran mirak zot priye pou mo papa. Mo papa inn sap dan lamor. Amen. Nou'nn priye pou ser garson. Garson la kouma li ye, ser, pa fasil pou enn mama. Amen. Li pa fasil pou trouv so garson pe pas dan loperasion. Mo pa, lontan mo pa ti pou koz koumsa parski mo pa kone, me kan mo papa inn pas par la, kan mo frer inn desede, lerla mo konpran soufrans dimoun. Kelkefwa, nou pou bizin pas par bann soufrans pou nou kapav konpran soufrans lezot dimoun. Amen. Amen. E mintnan, kan nou get ser Annie, sa soufrans la, se kwa? Amen. Li pa fasil pou tou so zanfan. Koumsa, se sa, nou tou kolabore. Toulezour, nou met sa zanfan la dan lapriyer. Mem si ser Agui, nou pe priye pou ou. Amen. E mem ou mama, nou priye pou ou. Nou konpran osi, ou gagn traka, ou ti zanfan, li pa lozik. Amen. Me selman, pa bliye zot Bondie. Kan zot met zot Bondie an premie, personn pa pou kapav, nanye pa pou kapav tous zot. Amen. Mem Satan pou vini pou menas twa, to kone, mo to garson la, la, gete, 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 mo pou pran li. Ki laz ou garson inn vinn gagne, ser Avan, li ankor la mem. Amen. Nou kontign priye pou li. Mo papa, komie bann inn menas li pandan 3 an, bann inn menas mo papa avek lamor. Li ankor la mem, e li pou ankor viv ankor. Ou get so lapo, pa fasil. Sa soufrans li pe pase la, pa fasil. Me Bondie donn li kouraz pou pas sa soufrans la. Amen. E zot kone, pou mo kapav debout la zordi, se pa enn azar. Pou frer Didier pe kapav debout la, ou pe kapav sante, Naomi pe kapav la, se pa enn azar. Bondie ena bann soufrans ki zot inn pase. Bondie inn tir zot, ser, ankor. Die fer zot pas par bann eprev. Pran sa kouma enn tes de zot Bondie. Kouma Abraham ti bizin al donn sa zanfan apre 25 an, li gagn li kan laz 100 an. Apre 25 an, kan li gagn sa zanfan la, li pe bizin al donn sa sakrifis. Li pa kone Bondie pou aret li. Me sa moman ki Bondie inn dir twa sakrifie to zanfan la, to kone ki ete sa? Li pa fasil. Amen. Se bann sakrifis koumsa nou pe pase an se moman. Par nou fami, par nou bann zanfan, par nou bann tizanfan. Me selman, pran li, dir Die, mo pe met tou kot to lame. Ninport ki arive, mo kone to avek mwa. Amen. Die kontan zot boukou. Die pou extra, Die, li la, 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 kan nou pe prese, ena boukou anz dan sa plas la, la. Zot pa pou trouve. La, lao, lesiel inn ouver, Bondie dir, "Res trankil, get mo zanfan la, zot tou pe ekout mwa." Li pe dir, mem mo, mem mo pe prese, ekoute ki mo zanfan pou dir. Zot, zot so zanfan. Amen. Parol ki pe sorti dan mwa, se Die ki pe dir zot. Amen. Si li pa vinn de mwa, zot pou kone li pa vinn de mwa. Kan mo lintelizans koze, zot pou kone. Me kan Bondie pou koze, zot pou kone. Amen. La, mo enn instriman pou Bondie. Bondie servi mo lalang pou koz anver zot. Zot pe konpran Lesintespri. Kouma li pe servi mwa, li kapav servi zot. E li pe servi zot. Me pouki, koumadir, kapav rant dan enn gran dimansion, plis ki sa, nou pou bizin kontign res dan laprezans de Die. 3 er-d-tan par zour, 3 er-d-tan minimem. Minwi a 3 er dimatin ki zot kapav, li aswar tou la. Zanfan fini dormi, e li trankil, zot kapav res dan laprezans de Die boukou. Amen. Amen. E zot pou gagn bann revelasion, si zot pou pran zot Labib, zot pou asize, enn bann zafer Bondie pou montre zot. Zot pou trouv mem vizion ki pe pase. Kan lor Daniel, kouma sa pe pase. Zot konpran? E se sa ki mo dir zot, kan zot pe pran Labib la, zot pe lir, lir tou, enn deryer lot. Pa lir enn sapit, enn fraz, apre zot pran enn meaning ladan, apre zot al dan enn lot sapit ankor. Mo pa konn kouma mwa, hein. Bann dimoun ki fer, ale, Ezai, sapit 20, le verse 12, zot pran la, zot relie li, ena kout li relie, me ena kout li pa relie. Zot konpran? Samem zot bizin konn zot Labib, koumsa kan enn dimoun pe prese, zot kone si li vre, si li fos. Amen. Zot pe konpran? Parski Die, li enn Die an ord. Die, li enn Die an ord e li enn Die prop. Li enn Die prop, amen. E osi, pa bliye ki nou enn solda pou Bondie. Enn solda pou Bondie, savedir toultan nou pou bizin met nou armir de Die. Amen. Ki nou bann armir de Die? Helmet of salvation, zot dir li an franse. Casque de salut. Breastplate of righteousness, wi. Chaussures de zèle. Ceinture de la vérité, la parole de Dieu, l'épée de l'esprit. Voilà. Toulezour, zot ekip zot avek sa. Parski se sa ki pou tir zot de bann kiksoz, de bann latak di diab. Amen. Kan zot pe met sa, nou, sa Die dir nou, nou latak se dan lemond spiritiel. Li pa avek enn bann imin. Kan to trouv enn imin pe vini, pe lager ar twa, savedir demon la inn mont lor li la. Li pe vini pou tir lor twa li. To konpran? Me selman nou, nou bizin priye. Nou bizin priye. Nou al dan Romin sapit 12, le verse 1 à 2. Frères et sœurs, puisque Dieu a ainsi manifesté sa bonté pour nous, je vous invite pou ofer zot mem enn sakrifis vivan ki pou apartenir a Die e ki agreab a li. Savedir kan nou pe servi nou lekor, so tanp, pou fer seki li'nn dir ki bizin fer, nou vinn enn sakrifis vivan. Amen. Sa se enn tanp, ok? Me nou, nou sa tanp vivan la. Sa se enn lie kot tou so bann tanp vivan, so tanp vini. Me nou, nou so tanp vivan. Nou, nou le temple du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit habite dans nous. Avek le Saint-Esprit, nou koze, nou enn et vivan, nou enn tanp de Die. Amen. E li dir koumsa, mo invit zot pou ofer zot kouma enn sakrifis vivan ki apartenir a Die e ki agreab avek Bondie. C'est là le véritable culte conforme à la parole de Dieu. Pa konform zot a labitid de ce monde, pa konform zot a seki bann lemond pe fer, mais laissez Dieu vous transformer et vous donner une intelligence nouvelle. Amen. Savedir, kan zot mars selon la droiture de Dieu, Bondie pou donn zot enn nouvo lintelizans. Amen. Zot pou konprann bann zafer ki vreman lezot dimoun pa pou konpran. Amen. Amen. Bondie pou fer zot rant dan bann detay. Kone kifer sa bann zafer la arive. Parski le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Dieu. Lespri de Die, li konn tou. Die inn kre tou. Lesiel, later, Die inn kre nou. Ki kiksoz ki li pa kone? Kan zot pou met zot antie konfians avek Die. Amen. Tengn li, apre to remet li.